Venda MK, jambo zuri makodiwa makuwa berani, ane aba ufuri, ane aba mwana wabatakari mlauzi, na makuwa nkanikeni Jeffrey. Ane aruela ane pa ufuri, ane upekura ane pa las, badene cha dunat praiza. Kesla, ajina chikoro cha wane pa la primary cha zume, akunyeza ninge ichibase. Kesla, asukaya ninge university ya Venda, asuka one ajenera music. One wawore ono pisa rimuru na turufuno, ana zumbo la Venda. Na rungono na Venda lonaka, musia hete. Ndiye ne Venda MK. Beranga pandanga rofuno, hawa bangwe, bako tevera. Venda MK, as you know, una rupasi ha afro pop. Ine abori di afro popu ya chirendo orori mboi weitwa nga chirendo zvino ngasa mabori una dzimwe nyimbo dzine zabori dzione ukandane yauri una runonera vahone va afro pop na Venda lonaka runonera bori ndi classic. Venda MK ndi dzina lene labori rotoba kubva kutukuni yanga muzini kadeva chikoloni anenge secondary. Dzina langa ndi Rabelani. Sino muntu omutizikori Bella. Oja, Elani BELA Karabelani. Amuzikoto omuzikori Bella. Sino ndena mutichekelea dzina na kono tumutizikori Venda MK. Yonela baoni. Hawa bangwe, bako tevera. Hey, Venda ni chawodo do mango. Zvino, vangasedzai nyimbo dzechiVenda nditsine dzavori mene dziyafata kha vaVenda ngori vata vanyo kudzipfa. Una vane vavori mene avapedzi munyambo. Zvino musi vopaimbira nga chiVenda na vone vata vanyo zvipfa vatakala. Ndingazonde ndozvibona na vona zofanira uri ndingasitosedzesavo dzimwe nyambo ngeno ndena ndiri muVenda. Ndikwenda ndichiimbawo nga chiVenda cha hashu. Beranga pandanga rofuno.